amis, aujourd'hui on a fait un feu alors qu'il pleut et on va réussir à cuire des patates. Délicieuses petites patates. Je te filme. Dans le sens là. On va poser nos petites patates directement sur le feu. On va laisser mijoter un petit peu et on va bien entendu surveiller, n'est-ce pas? Bon, ça chauffe très vite, hein? Ça chauffe très vite. On entend déjà le beurre qui crépite. On espère que ça va pas cramer. On va se régaler. On va se régaler dès le début. Moum nom nom. Salut les abonnés. Pas fait? Salut les abonnés. Est-ce que vous avez vu la vidéo qu'on avait fait avec maman qui s'appelait Dessin Challenge? C'était où? C'était ici. À la plage. Non, c'était là. Ah, c'était celle de tout à l'heure? Oh, pardon. C'est celle de tout à l'heure. J'espère que vous l'avez vue. Au revoir, ça va? Allez. Voilà, les patates sont cuites. Et bon appétit. Bon appétit et bonnes vacances. Charcuterie façon raclette. Un délice. Mes abonnés, mettez plein de pouces bleus jusqu'à 40 pouces bleus. Et si on en a plus, on vous ferait plein de vidéos. Au revoir les amis, appuyez sur la petite cloche qui est juste en bas et mettez plein de pouces bleus.